De skuonmakkers en de elven. Der wie ris in hiel freonlike skuonmakker dy't libbe mei syn frou. Spitigernôch woe net ien mear syn skuon keapje. Dêr wienen se earm troch wurden. Hy hie allinnich noch mar lear om ien pear skuon te meitsjen. Om de man gerêst te stellen sei de frou, Meitsje dy gjin soargen, straks sil it better. Lit it lear op tafel lizze, do kinst moarn de skuon ek wol yn elkoar naaie. Lit ús earst op bêd. Mar it gelok soe gauwer komme as se ea tocht hiene. Fjouwer elven sieten by it finster te harkjen. Se fûnen it begrutlik foar de ferskriklik aardige skuonmakker. Wy moatte dy earme skuonmakker helpe. De slimme en talintfolle elven gongen oan it wurk. Se knipten, naaiden en fersierden en makken in pear moaie skuon. En foar de sinne opgien wie, fleagen se ta it finster. Dy moarn wiene de skuonmakker en syn frou ferrast omdat se de moaie skuon op tafel stean seagen. Wa hat dat makke? Se binne sa moai! Al gau seach in man de skuon foar de winkelrút stean en kocht se. De man joech genôch jild om lear foar twa pear nije skuon te keapjen. Dy nachts lei de skuonmakker de stof krekt as de nachts dêrfoar wer op 'e tafel. De elven kamen werom en foar't de sinne opkaam wienen twa pear skuon klear. Dat gong nachten efter elkoar troch, prachtige moaie skuon wiene moarns klear. Eltse moarn fregen se harren ôf, Wa binne ús freonen dy't de skuon sa moai meitsje? Wy moatte ús freonen betankje. Op in nacht namen se it beslút om op te bliuwen en stikem efter de doar te sjen wa't der deryn kaam. Wylst se dêr stiene, seagen se de elfen fleanend deryn kommen. Se laken en songen en makken gau en handich in pear nije skuon. Wat binne wy lokkich mei dy elfkes, sei de skuonmakker. Wy moatte se wat weromjaan. De frou betocht dat de elfkes net hiel moaie klean oan hiene. Dêrom makken se nije truikes en nije jaskes foar de elfkes. Se makken ek nije skuontsjes en moaie kettings fan skelpen. Doe't de elfkes kamen, fûnen se de nije klean prachtich. Se dûnsen en songen, sa lokkich wiene se dermei. En se fleagen dêrnei ta it finster út en kamen nea werom. De skuonmakker gong troch mei it meitsjen fan de skuon dy't de elfkes ek makke hienen en ferkocht sa. Hy en de frou soene nea de elfkes ferjitte, se libben noch lang en gelokkich.